Foom los dhau lawm ces dab laug Pov Lis txawm hais rau, yij Pov Lis txawm hais rau nws tus dab laug Npis tias, dab laug, hais no rau koj na, yog tsov tom no yog kuv tus muam tus tub kiag, kuv hlub nws tag npaum li no, hnub no tseem rov taw tuam ntuj li no thiab kuv chim dhau lawm. Ces qhov no na, cia nws los nram zos peb sib tham seb nws lub neej yuav mus li cas rau li cas. Tab sis qhov no kuv chim rau nws tus hluas nkauj ntawd kawg nkaus lawm. Ces kuv muab ib choj rau koj na, muab ib choj rau koj tso, koj yuav mus ua lub tswv yim li cas los kav liam koj. Ua kom tus Foom no nws tus hluas nkauj ntawd khiav mus yuav txiv lossis koj nrhiav ib tug neeg yuav muab choj niag pab nta lossis yog koj yuav ua li cas los ua, ua kom Foom nkawd sib plam sib tso mus li ntag na. Hais li ntawd rau tus dab laug Npis ces dab laug Npis tias, tsis ntshai yij Pov, yij Pov Lis, qhov no qhov teeb meem no kuv tseem tshuav ib niag tub hu ua Txam no, yog niag tub ntsuag thiab. Tsis tas li ntawd yog poj niam los poj niam ho tuag thiab, niaj hnub nrhiav poj niam. Yog koj muab tau ib choj no ces kuv tuaj yeem mus hais kom tau os niag niam riam ntawd uas yog Foom niag poj niam ntawd los mus yuav Txam ntag. Txawm lub neej yuav zoo tsis zoo los ua neej peb tag kis ua lub neej kom Foom muab nws tso tseg xwb mas kuv ua laib no na. Yog li ntawd ces dab Npis na, koj yuav tsum ua qhov hauj lwm no, ua kom nws lub neej tog tom no plam seb nws puas hlub kuv tus ntxhais na. Kuv tuaj yeem ntiav koj, nws yog muab koj qhov nyiaj no rau nws. Dhau li ntawd yog tom qab hauj lwm tiav lawm kuv tseem muab me ntsis ua dej siab rau koj. Dab laug Npis tias tsis nyuaj qhov no xwb no na. Kaj ntug tag kis ces nim no Foom poj niam thiab yawm txiv nkawd los tsev lawm os. Ces thiaj li mus hais rau Foom ces Foom pheej tsis txawj ua daim ntawv ntawd, laj phav ntawd li. Ces kuj tias yus yog yus ib tug thiab mas tsis pom qab txhib ces kav liam. Ces thaum ntawd ces dab laug Npis no txawm mus ntaus tswv yim rau Txam tias, Txam, koj puas yuav poj niam? Ub, yuav ces yuav xwb tiag, txom txom nyem yus li no mus poj niam yuav. Kuv pom niag poj ntsuam tid na, yog koj yuav no ces kuv tuaj yeem mus hais rau koj kom koj yuav, kom nws yuav koj yog. Yog koj hais tau ces kuv yuav tiag, tab txom txom nyem ne. Kuv tuaj yeem nta na. Yog nws yuav nyiaj los muab ib choj nyiaj rau nws, nws tsis yuav los tuaj yeem tuaj qaib tuaj npua tuaj dej tuaj cawv ub no ua ib pluag noj thov, nim no yuav koj rau, nws rau koj. Tiag li, tiag hos. Yog dab laug Npis no nws tsis mus, thaum mus tham hluas nkauj rau tid ces nws tsis mus, nws nrhiav ib tug neeg sab nraud nrog uas Txam mus tham tus niam riam lossis Foom niag hluas nkauj no. Mus tham ces ua txuj mus tham ub tham no, tias puas muaj poj nrauj poj ntsuam li cas, tsis muaj ces ua cas nyob nyob ib ntsis ces ua li ho tsis pom koj tus txiv, koj tus txiv ho mus dab tsi lawm? Foom niag niam yau dim no txawm, kuv tus txiv mus tub rog ces raug meej tuag lawm. Tsam no ces tshuav peb cov niag niam tub xwb ces kuv ho muaj ib niag txiv yau. Wb yeej los nyob li tej niam txiv los nyob noj nyob haus noj pw ua ke li no, nws tuav niag npua, nws khuj cov niag kwv tij no lawm thiab mas. Tab sis mas nws cov kwv tij ho tsis tau tuaj lav tuaj ua ib pluag noj kom tsim nyog li yuav ua sib txim tiag tiag. Ces wb tseem nyob ua khab ua khuav li no xwb os. Es koj tus txiv yau no mus dab tsi lawm? Mus hauj lwm lawm xwb mas. Ua hauj lwm dab tsi? Ua thab ham. Piav no, thab ham no nyiaj hli tsawg tsawg. Koj puas kam yuav? Kam yuav ces yuav kuv tus kub tub no. Yog koj twb tsis muaj txiv na wb tseem tuaj nrhiav poj niam, ntsia mas neb sib phim kawg nkaus. Kuv tsis yuav, kuv twb muaj hluas nraug zoo lawm. Tsis hais hluas nraug, nws yeej yog kuv tus txiv li 50 feem pua rau 60 feem pua lawm, ces tej zaum yuav tsis yuav lawm no. Tseem hais dab tsi na, tus niag ntawd nws muaj nws niam loj nram tsev na. Peb twb muab noog tag ces nws yeej tsis nrauj tus nrad, tus niam loj nram tsev mas yog nws dab laug tus ntxhais kiag ces yog nws tseem nrauj thiab ces nws niam nws txiv dab laug lawv muab nws khi thiab muab nws cab tawm kam lawm xwb na. Nws lam tuaj dag tuaj nyob tham koj so ko taw xwb na, yog nws yuav yuav na los tau ob xyoos ntau twb txog peb xyoos no nws ham tsis coj kwv coj tij coj niam coj txiv tuaj lawm mas koj puas tau thov nws ntau tsawg zaus? Yog tham tham qhov ncauj ua npuas tag li lawm tiag, kom nws cia li tuaj hais los nws tsis tuaj li tiag, koj saib me nyuam twb loj khiav kev lam li no lawm. Ob niag qhuas qab qhuas tsau rau, tsis hais dab tsi. Yog hais tias koj kam yuav kuv tus kwv riam no ces hais li no, tuaj yeem nta tshoob nta kos rau neb ntag. Hais rau ib ntsis, ib tsam Foom los Foom tsis txaus siab, tsis txaus siab li cas na, Foom yeej tsis yuav koj las, lam dag koj ua lev tsab lev pua xwb na. Koj puas paub thaum koj yuav los yug me nyuam ntshai teb chaws hais ces nws lam yuav ib niag npua coj los ntxias deev koj lub siab xwb, nws tsis yuav koj. Hnub twg nws tawm thab ham los sis hnub twg Lawv cov nram zos paub yuav muab nws nrauj ces nws yeej tiaj li rov qab ces koj pawv yaim, koj pawv txiv, koj hais los tsis tau tog twg li ho. Nyias txaus nyias siab, neb pw neb ua ke li no xwb ne. Ua ua ces ob tsam no niag niam riam no txawm cia li fav siab tsawv fav siab tsawv. Niag kwv tij no txawm tso plhuav ib choj nyiaj rau saum rooj tias, hais li no, peb cov no ces tham ces tham tiag tiag ntag, koj nyiaj txam ces yuav koj txaus ram, muab choj nyiaj no tab koj ntag lauj, yuav tiag tiag ntag. Foom niam yuav koj na. Ub, txhob rawm ua li no lauj, ntsia ces zoo li Foom niag niam yau no tshee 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 lawm ntag lauj, xyov ua tawv twg tom ntej tom qab yuav txais los tsis txais. Nws ho xav xav tsis txais, tsis ua cas, yog ces cia Foom los kuv hais Foom seb Foom hais cas tso. Ua li na, koj kav tsij nrog Foom tham seb Foom puas yuav koj no. Ces cuag li txoj hmoo phem thiab no mas yawm txiv nkawd ho foom kom Foom los tsev ces Foom ho tsis tau los thiab tsis tau los tham cov lus nram no. Ces Foom tsis paub tias xyov los rau nram no luag yuav ua nyuaj los ua nyaib thiab lauj. Npaj no ces Foom niag niam yau pem txawm hais Foom tias, Foom, koj yuav yuav kuv los tsis yuav tiag tiag, qhia ncaj qha los soj. Nim no lawv twb hais rau kuv lawm tias koj tus poj niam nrad yog nej dab laug kiag tus ntxhais xwb no, tsam no lawv tsis tso koj tseg lawm. Lub neej phij cab phij cuam, lub neej tag nrho, niam qaib niam npua niam nyuj niam twm pam vov lev pua vaj tse nyob ntawd, yog koj dab laug thiab lawv sawv daws ua rau koj xwb. Koj niam koj txiv ces tsuas tuaj ua rooj tshoob tag rau koj xwb ces koj cia li tsum no ne. Seb tsam no koj yuav yuav kuv los seb koj yuav tus nrad na. Hais kom tseeb los koj tsis yuav kuv ces koj tuaj kho kuv tam sim no kuv ces npaj nce nom nce tswv foob rau nej cov nom tim khaib lawm xwb ntag no. Ces Foom thov thov lauj, Foom tias, hais li no rau koj lauj, kuv yeej yuav koj ntag na, tab sis mas qhov kuv tseem pheej sej li no ces npaj no kuv tseem mus nrauj kuv tus poj niam nram tsev na. Kuv mus nrauj kuv tus poj niam nram tsev, yog kuv nrauj tau kuv poj niam ces kuv mam tuaj yuav koj, nrauj tsis tau kuv nqa nyiaj tuaj kho koj na. Ces tham li no ces tsam no Riam niag poj niam quaj quaj ni, Foom, cas koj dag ua luaj li no? Thaum xub thawj koj niam tham khov kho tias koj yuav hlub yuav yuav kuv, ua cas tsam no tham hle ris zuav? Mas kuv tsis tau nrauj kuv tus niam nrad ne, kuv nrauj tag kuv mam coj kwv coj tij tuaj ua ib pluag rau koj cov tswv tsab no noj. Qhov kuv tsis tau tuaj ua li no mas kuv tsis tau nrauj kuv tus niam loj, kuv yeej hais rau koj tias hnub twg nrauj tag tso no ne. Kuv tseem tab tom khiav ntaub khiav ntawv, kuv mus so li 15 hnub mus tham kuv cov plaub muab sib nrauj kom tag tso kuv mam li tuaj, ces kuv tuaj nrog koj nyob ces ua koj tus txiv lawm xwb. Hais li no rau ces sib tham ces yeej ua rau Foom niag niam yau no chim na, ces hmo no tsis pub Foom nrog pw, sib ceg sib ceg txaus ces tsis pub Foom pw lawm. Ces nws xav ces quaj quaj ib hmos, tag kis ces nws txawm hais rau Foom tias, Foom, koj yuav mus nrauj koj tus niam loj ces tsuag tsuag na, npaj peb hnub rau koj xwb, koj tsis tuaj ces kuv mus yuav txiv tshiab lawm na. Ces Foom tias, Laj tau na, kuv mus nrauj xyov yuav mus ntev los mus luv na, peb hnub mas sai. Nim no hnub twg kuv tuaj kuv nrauj thiab tsis nrauj los kuv mam hais qhia rau koj, koj tsis zoo mus yuav txiv os. Li cas los koj yeej yog kuv poj niam lawm na. Poj niam li cas na, qaib tsis tau los ntshav ntsej, npua tau los ntshav ntswg, koj puas tau coj kuv mus lwm qaib ua koj dab koj qhua na? Koj los li no cia li kav xyeem kuv lub tsev xwb. Muab hais los mas cov kwv tij no lawv zoo dhau lawm, lawv tus tub xwm kab tseem dai rawv pem hauv plag, koj cia li los nrog kuv nyob hauv txaj li no mas twb yog lawv zoo lawm. Foom xav xav ces Foom tias, Ua no, li cas los kuv yeej hlub yeej yuav koj xwb na. Ces cia kuv mus tsev, kuv mus nrauj kuv tus poj niam, npaj no kuv tsis yuav tiag tiag los kuv nrauj kuv tus poj niam kuv mam tuaj yuav. Foom nkawd sib tham tag li ntawd ces Foom txawm los rau puag nram zos no lawm. Foom los mus dhau plaws rau nram zos no xwb ces tus dab laug Npis thiab Txam nkawd mus kiag os. Dab laug Npis nkawd mus qhau xab nas kiag rau Foom niag poj niam no, thiab mus hais kiag tias, Foom hais li cas rau koj, Foom puas yuav koj? Ub, Foom tias Foom mus tsev, Foom mus nrauj Foom tus poj niam tso Foom mam tuaj yuav kuv. Txhob tos tos noj, Foom yawm txiv na, thiab Foom tus hlob kiag ces yog kuv tus yawm yij kiag, yog kuv tus muam kiag no na. Hais no na, lawv cuab voj khov kho nrad, thaum Foom yuav tuaj ua thab ham no yog kuv yij Tsav Ntxawg no tso xov tuaj rau kuv kom kuv txais Foom ua thab ham, ces kuv thiaj li txais Foom ua thab ham. Tsam no ces yij Tsav Ntxawg nkawd tias tsis hlub nkawd tus ntxhais ces nkawd yuav muab rho tawm thab ham no ces peb ua ntaub ua ntawv tim khaib tawm lawm lauj. Foom yuav tsis tuaj lawm, koj txhob tos Foom lawm. Txawm nws yuav nrauj poj niam los nws niam nws txiv tsis pub nws tuaj yuav koj lawm, ho yuav tsis nrauj los tej zaum nws yuav mus nrog nws poj niam nyob khwv noj khwv haus ua liaj ua teb lawm xwb, yuav tsis pub nws tuaj thab ham lawm. Yog koj tsis yuav Txam thiab ces koj pawv yaim os. Yog koj yuav Txam ces nyaj koj tseem muaj txiv, yog koj tsis yuav Txam ces tag li koj. Tsam no ces Foom niag poj niam quaj quaj los niag niam yau no quaj quaj tias tiag los dag na, tiag ho no. Yog li ntawd ces seb txam hais cas txam yuav los kuj sim yuav. Yog hais tias Foom tseem tsis yuav kuv thiab, kuv tsis muaj txiv yuav, tsam no ntshe cov niag kwv tij cov tswv tsab no yuav ua nyuab heev rau kuv, yuav tsis muaj chaw nyob lauj. Tej vaj tej tsev tej av no los ntshe yuav tsis pub nyob thiab. Ces yog zoo li no Foom tsis yuav kuv lawm ces ntshe kuv yuav nrhiav dua kuv ib lub neej tshiab, rov qab mus los ntshe xyov mus nrog niam tais yawm txiv lawv puas yuav nyob tau lawm thiab. Ces txawm quaj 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 ces ua no na, tso koj xav ib hmo na. Yog koj xav tias yog koj yuav Txam thiab no ces tag kis ces peb tso neeg tuaj nqis tsev hais koj xwb ntag lauj. Ua li ntawd xav tso, tag kis lwm hmo tso. Lwm hmo ces tso Txam mus xwb, dab laug Npis tsis mus ne, dab laug Npis qhia tswv yim tib si mus rau tham. Hnov xov lawm na, lawv twb hais nram ub tuaj lawm rau tus nim no hlob Npis no lawm ces hlob Npis hais tias nim no lawv tsis pub Foom tuaj thiab tsis pub Foom nrauj tus poj niam rau qhov Foom tus poj niam ntawd yog dab laug ntxhais kiag xwb ces yog Foom tseem nrauj thiab ces yuav puas ob tog neej ob tog tsav ces tsis pub Foom tuaj lawm. Ces seb koj puas yuav kuv, koj tsis yuav no ces tej zaum dhau hmo no tag kis ces kuv mus yuav dua tus tshiab lawm. Hais li ntawd rau ces tsam no Foom niag niam yau ces quaj quaj tias ua li ntawd los mas yog tias nej yeej paub tseeb li ntawd lawm ces puam chawj. Ces nkawd yeej tham khav khav tias hmo ntawd hnub ntawd nkawd yeej tuaj pom nim no Foom tus niam yau no twb los nrog koj sib ceg ne, ob tug ntawd ntag, tus ntawd yog Foom yawm txiv, yog tus dab laug yau kiag ntag no. Tham li no tag rau ces Foom niag niam yau uas riam niag poj niam no quaj quaj ces tias ua li ntawd, koj hlub kuv ces yuav kuv los kuv yeej txaus siab yuav koj, tsis yuav los tsam no tsis muaj chaw nyob lawm. Yog tseem muaj teeb meem thiab lawv niaj hnub ntiab koj tawm lub tsev no los tshuav lawv pab niag me nyuam thiab ces thiaj li tsis tawm xwb. Ces yog li ntawd yog Foom tseem tsis yuav tshuav Foom niag me nyuam no thiab mas ntshe yuav nyuab los yuav tsis pub nyob lub tsev no lawm. Ces yog yuav riam los yuav Txam los yuav thiab no na. Tag kis xwb ces Txam hais Txam kwv Txam tij ces lawv txawm cia li mus hais kiag Foom niag qub poj niam niam yau no, mus hais kiag ces niag hlob Npis no muab kiag choj nyiaj no rau Txam lawv coj mus yuav qaib yuav npua yuav dej yuav cawv coj los nta, yeej tias qhov no ces pab nta rau Txam. Yog yawm txiv Pov Lis no siab zoo yawm txiv no pab nta poj niam rau Txam no na. Ces txawm yuav ces thiaj li mus khuj cov niag tswv tsab ntawd tag ua ib pluag noj rau lawv tib si ces kom lawv tshem lawv tus xwm kab mus tso. Yuav Txam lawm ces nim no Txam ho mus nrog nyob lub vaj lub tsev ntawd. Ces tsam no cov kwv tij tswv tsab ces lawv tuaj tau noj, lawv muab qaib muab qe coj los hu nkawd ob niam txiv tshiab no plig, hu me tub me nyuam plig tib si. Txam los niag tub ntsoj tub ntsuag thiab xwb ces nws yeej mus nyob yuav mus hlub cov me tub me nyuam nyob ua lawv kwv lawv tij. Ces lawv tua ib tug npua li plaub tsib cheej ntawd muaj ob peb lam fwj caw coj los rau lawv noj sib txis nkawd ua niam txiv no. Ces npaj no ces Txam txawm cia li mus nrog no niag niam riam no nyob ua ke rau tim tsev lawm lauj. Ces npaj no los mus tham txog rau ntawm Foom na. Foom los txog tsev ces lawv los mus muab sib hais lauj, sib hais ces lawv hais nyuab tuaj lawm yuav li ub li no, ntau tsav ntau yam ces Foom tias Foom tsis yuav. Foom tsis yuav ces muab Foom khuav cia ces lawv tso xov mus rau Foom niam Foom txiv kwv tij pem zos tuaj. Ces Foom niam Foom txiv uas yog Ntsuab Yias lawv tuaj ces tuaj hais kom Foom cia li yuav Foom tus nyab no xwb, yog dab laug Pov Lis tus ntxhais no yog tseem tsis yuav mas tsis tau. Ces ntshe Foom tseg tsis tau tus hluas nkauj pem no, ces Foom tias Foom tsis yuav. Los tsam no dab laug Pov Lis thiab dab laug Tsav Ntxawg lawv chim lawm ne ua yus tias koob meej koob npe meej mom puas tas tseem muab yus tus ntxhais tso kab teeb tim puam li no thiab. Lawv yeej tso tswv yim qos qoos rau tus dab laug Npis pem no lawm thiab ces yeej ua kom Foom lub neej kub hnyiab lub neej puas no los mas. Ces lawv kuj ua tias hais hais ob peb zaug ces Foom cuaj kaum los tsis yuav. Lub neej Foom tsis tau nrog khwv thiab ces kav liam, kom lawv txhob muab Foom ncaws tawm hauj lwm ces kav liam Foom mus Foom hauj lwm tso. Lub neej ces nias tes cia poj niam nrog neej tsa nyob li ntawd mus li ntag, sib nrauj tom keeb tu kua. Ces Foom niam Foom txiv ces cem Foom los tsam no dab nkag Foom ces Foom txawm cia li tsis los mus yuav tau Foom tus poj niam ntawd. Tsis kam yuav ces lawv thiaj muab sib nrauj. Sib nrauj ces lub neej me tub me nyuam tso tseg tag nrho rau tus niam na. Muab sib nrauj tag ces niam thiab txiv uas yog Ntsuab Yias no ces cem Foom, ces kom mus lawm pem zos. Ces Foom mus pw tau ob hmo pem zos ces cov kwv tij pem ces cem cem Foom thiab. Nej cov neeg ntawm nej tsis nkag peb siab li, hais qhov twg los cem li cem xwb. Peb txoj kev ntshaw peb txoj kev nyiam, lub neej txoj kev hlub cia peb xaiv. Thaum ub kuv mus nrog dab laug lawv nyob nyob kuv pom kuv niag poj niam kuj zoo thiab. Tab sis mas nyob los tom qab no ntsia poj niam phem quav dhau lawm kuv thiaj tsis yuav. Kuv mus ntsib dua tus tshiab lawm, tus ntawd hlub kuv tshaj, ua tshais ua hmo ib puas tsav yam nws yeej hlub kuv dua. Ces tej zaum kuv yuav txiav txim siab mus yuav rau tus tod xwb, tso tus no kuv tsis yuav. Lawv tias tsis tau lig, rov qab mus thov dab laug lawv los nws tsis kam li. Ces lawv hais tsis tau ces tias yog li koj tsis yuav peb hais ces txij hnub no mus koj yuav mus ploj mus tuag mus zoo li cas los peb tsis tso zeem koj lawm. Ua li ntawd los mas yeej muaj nom muaj tswv yug kuv lawm, kuv tuag los muaj nom tswv faus lawm. Nws txawm khav nws qhov niag thab ham no, hais tsis tau ces Foom khiav tuaj no na. Tej rov qab tuaj mus ua hauj lwm ces Foom tsis tau paub tias Foom poj niam nram no mus yuav txiv lawm. Ces Foom tseem tej tuaj mus nrog nim no Foom poj niam nyob, ces Foom niag poj niam ntawd ces twb mus yuav txiv ces txawm tuaj nrog nyob ces tias, Ub, Foom, hais no rau koj, kuv yuav txiv lawm lauj. Koj txhob los nyob no. Foom cas luag nyav hais ai tsi ntawd na, kuv twb hais rau koj tias kom ua siab ntev, kuv mus tsev kuv mus nrauj poj niam tag ces kuv tuaj yuav koj ne, daim ntawv sib nrauj no ne. Muab ntawv sib nrauj tib si rau saib ne, koj txawm yuav nrauj thiab tsis nrauj los koj niag dag dag ces kuv tsis yuav koj lawm. Yog koj yuav koj tus me nyuam no ces koj coj mus, ho koj tsis yuav los kuv yug tau ces kuv hlub. Kuv muaj txiv os, kuv ua neeg muaj txiv lawm. Txhob dag dag mas, cas yuav mus dag ua luaj li. Ces muab niag poj niam rub qhawv qhi rau hauv txaj ces muab coj mus mos coj mus deev hauv. Ces npaj no ces niag poj niam mas nws muaj txiv thiab nws tus txiv mus tawm tab laj lawm xwb, mus hauj lwm ib pliag los xwb ne. Ces nws tias kuv neeg muaj txiv lawm tsum tsum no los Foom tias txhob dag dag mas, wb twb sib cog lus tag tias kuv mus nrauj kuv niam loj tas ces kuv tuaj yuav koj xwb no ne. Kuv tuaj li no ib ob hnub cov kwv tij mam li lawv qab tuaj mas ua ib pluag rau cov tswv tsab noj. Tshav koj ntuj nram qab ha lawm os, tsum koj tsis txhob mos kuv lawm, kuv tsis yog koj tus qub lawm na. Ces nws tseem txhob dag dag ces txawm muab tus poj niam mos tas zaj tas zog hauv txaj ntawd lauj. Me nyuam quaj vij vwj sab nraum no ces thaum ntawd Txam los txog, ub, hnov sib mos, sib nthe zom zaws hauv. Txam paub tias pais los ntshe tsam yus tawm tsam tsis yeej thiab. Txam mas yog pej xeem xwb, mloog hauv ces yeej yog Foom lawm ntag. Txam ncaj qha hu cov neeg ces lawv ib co niag thab ham tab tom los zaws thiab. Hais kiag lawv tias nej cia li mus lawm, muaj neeg tuaj muab kuv poj niam deev hauv tsev lawm. Cov niag kwv tij cov niag tswv tsab ntawd los nyob ntawd thiab ne. Sawv daws txawm cia li los puav vij vog ces cia li qhib qhov rooj ces los mus muab Txam nkawd, Foom nkawd chua, chua tias ua cas ua dab tsi li no. Foom tias li cas los kuv poj niam na, kuv yuav ua ntxov ua lig kav liam kuv na. Wb twb ua niam txiv txij nkawm los tau ob lub peb lub xyoo no lawm, muaj tsheej tuag me nyuam li no, ua cas npaj no kuv niag poj niam no tsis pub kuv nrog pw? Kuv yuav ua li cas los teeb meem ntawm kuv. Tsum lauj, tus ntawm koj yog lawv poj niam lawm lauj. Lawv poj niam li cas na, kuv nyuam qhuav mus tsev tau muaj tsib rau hnub no xwb txawm sis lawv poj niam li cas? Yeej yog kuv tus poj niam xwb, kuv twb ua ib pluag rau nej noj lawm ne. Koj kwv koj tij puas tau tuaj lav mas? Thaum ntawd na koj deev deev peb tus nyab no muaj me nyuam, koj ntshai tsam koj ho yuav poob nom ces koj lam los mus khuj peb ib nyuag lo xwb na, koj ib leeg hais xwb na. Tsam no tus ntawm koj muaj tswv lawm na. Los Foom tias txhob dag dag mas, tsib rau hnub no xwb txawm muaj tswv li cas, nws tus txiv ces tus no los mas. Thaum ntawd ces Txam yeej npau taws, Txam xa ob nrig rau yawg Feej hlo thiab, koj tus neeg ntawm koj, koj ntaus kuv dab tsi? Kuv poj niam na koj tseem los ntaus kuv dab tsi? Kuv poj niam thiab na. Ob niam sib txeeb ntawd ntag lauj. Ces lawv sib chua sib chua ces thaum ntawd ces Foom tias Foom poj niam ces no lawv hais ces Foom tsis mloog ces Foom ncho tes nto ces Foom khiav kiag rau tim khaib lawm ntag. Khiav kiag rau tim khaib ces ncaj qha mus lauj phom kas npis tid tias leej twg heev ces tua neeg pov tseg xwb. Nws poj niam na, nws twb mus nrauj tus nram tsev tuaj, nws yeej tuaj yuav li cas los yeej nrog tus no pw tau ntau xyoo no lawm. Ces nws cav yws plaws plom li no mus txog rau tim khaib kwv loo phom ces lawv tias ua cas yog no nruab hnub nruab nrig thiab, tsam no twb lawb hauj lwm tseem kwv phom dab tsi, xyuas na xyuas na nej os. Ces lawv lawv qab tias koj yuav mus dab tsi? Ces no nqa phom mus zov tsev xwb. Lawv yeej paub qhov niag teeb meem no twb tso xov tag rau cov niag thab ham ces lawv twb yeej paub ces lawv tias ua, koj rab niag phom es koj mus nram zos lawm na, koj muab tso ua dog dig xwb peb los mus muab nrawm es zoo li yav niag kav nkhaus lawm. Es hlob nkawd tias ntshe pauv ib rab tshiab rau koj no ntshe muab coj mus peb pauv rab tshiab tso, txhob dag dag tiag tiag ho. Es tus pem tias rab no rab no, nqa kiag ib rab tshiab tshiab los mus, koj rab yog rab no, rab ntawm koj nkhaus lawm, muab los muab los. Lawv cia li chua rab niag phom ces cia li tsis muab phom rau lauj. Ces dag tau nws li no ces yoj tej yim taws ces cov niag hlob los ua heev heev rau tias Foom na, koj tus neeg ntawm koj yog neeg txhaum plaub txhaum ntug lawm na. Tsam no koj tseem nqa phom mus tua neeg thiab, koj tus neeg ntawm koj tsis tau li. Ces lawv cia li nplawj hlua khi nkaus Foom ua ntej no na, muab Foom ceev ua ntej ces Foom cia li los txhos txhos caug thov tias, nim no yeej vim yog niag Txam ntawd los mus hais tias nim no nws tus poj niam yog Txam poj niam no mas tsis tau no. Ces lawv tias tsam no na, koj sim mus hais rooj plaub no koj yeej thiab mas peb cov no txiav taub hau mus kev. Ces Foom tias Foom mam mus hais. Ces lawv muab phom thub tag ces Foom txawm tib teb mus hais kiag rau cov niag kwv tij cov niag tswv tsab hais tias ua nim no tsam no Txam cia li los mus nrog nws tus poj niam nyob nrog nws tus poj niam pw lawm mas nws tsis txaus siab. Thaud nws twb yuav ib tug me nyuam npua coj los tua rau lawv noj ne, ua cas lawv tseem tsis pov hwm rau nws, nws mus tsev tau peb plaub hnub no xwb ua cas txawm siv hais tias Txam yuav nws poj niam mas tsis tau. Hais li no rau ces lawv tias, qhov no mas hais no rau koj na, koj puas muaj kwv muaj tij, muaj niam muaj txiv tuaj lav lawm? Thaum ntawd koj los mus deev peb tus nyab no muaj me nyuam, koj ntshai tsam peb yuav muab koj foob koj tau chaw ti tsis tau hauj lwm ua, koj lam los hais li no xwb. Ob niam peb xyoos no cas koj tsis tua qaib tua npua coj mus hu plig? Tsam no koj tseem hais na, tus Txam no sis koj lawm dhau li no sis lawv tuaj ua rau peb ib pluag noj lawm, nqa qaib nqa npua tuaj hu plig, khuj peb, peb tuaj tshem peb tus xwm kab hauv vaj hauv tsev no tawm tib si lawm na. Tus no yog tus yuav thwj toob raws li peb txoj kev txoj cai lawm na, ho koj mas hais li no na, peb tseem muab koj nplua na, peb tus xwm kab tseem dai rawv ntawm hauv plag, koj cia li nrog peb tus nyab pw los tau ob niam peb xyoos li no. Peb tseem muab koj nplua coj los kho peb dab peb qhua na. Koj nce txaj nrog Txam poj niam pw, tsam no Txam tsis zoo siab, Txam tseem foob koj qees na. Tsam no ces Txam twb tsis zoo siab tiag, Txam twb teb foob kiag rau cov Txam cov kwv tij tuaj thiab foob kiag rau nim no tim hoob kas rau yawg hlob Npis lawv lawm lauj. Ces tsam no ces kom tsis zaum muab phom rau lawm ntag, tham rooj plaub no tag tso tus Foom no tuaj nce txaj nrog nws tus poj niam pw li no mas kho tsis tag mas tsis tas li no na. Mas no ces Txam teb foob li no rau lawm ces lawv thiaj li los mus hais Foom, Foom tseem tsis lees thiab, mus hais cov tswv tsab, tswv tsab tsis tuaj Foom tog thiab, lawv tseem nplua Foom thiab no ces Foom tias Foom yeej tsis txhaum li ntag. Ces tseem mus nrhiav pov thawj tim khawv no ces cov niag koos luam npab ces lawv twb tuaj muab Foom cawm, muab Foom cawm cab rau nram tswv zos tsev, cab rau nrad ces lawv mus hais rooj plaub no ces tsam no ces Txam tsis txaus siab ces Txam kwv Txam tij tuaj txhij tuaj txhua ces thiaj li tuaj muab Foom uas nplua no, cia li muab nws tus poj niam mos, muab poj niam deev li no lawm mas tsis txaus siab, Hmoob txoj kev cai seb nplua npaum li cas. Ces lawv tias tsis hais dab tsi na, yuav ntau los niag Foom no pluag pluag thiab, niam txiv los twb tsis tsob zees lawm thiab ces ua no, muab Foom nplua ib choj coj los ntxuav Txam ntsej muag qhov mos Txam poj niam, nplua ib tug npua coj los hu cov niam tub plig, ib tug nplua npua ntej caw hmov noj coj los kho dab kho qhua, yog ua ib thaj neeb kho tsev, rau qhov nws cia li tab meeg los mus mos nim no Txam poj niam rau hauv txaj hauv chaw hauv vaj hauv tsev lawm. Ces lawv piav li no rau ces tsam no Foom tsis txaus siab, Foom tseem ua heev ces lawv haj yam zawm hlua xwb las. Tsam no dhau kiag qhov no ces cov tswv tsab hais cov tswv tsab zaj, koj tus Foom dev ntawm koj na lam tuaj dag peb tus nyab no ua dev ua npua xwb, tsam no yog cov neej tsa hnov txoj cov neej tsa yeej tsis zoo siab. Ces peb ua kwv ua tij peb ua tswv tsab ces peb yuav nplua koj na, nplua tau koj peb mam nqa nyiaj coj mus rau cov neej tsa na. Ces koj tuaj muab peb tus ntxhais no tus nyab no ua dev ua npua tau npaum no lub xyoo koj tsis yuav, koj yeej tsis yuav tiag, hnub no koj lam ua li no xwb ces hais li no, muab nplua koj ob choj coj los kho peb cov kwv tij cov tswv tsab no na. Ib choj yog muab rau peb cov tswv tsab, ib choj peb yuav xa rau neej tsa. Qhov koj ua tuaj saib tsis taus peb, deev peb tus ntxhais muaj tsheej tug me nyuam li no, tus nyab muaj tsheej tug me nyuam li no lawm. Ces tsam no ces hais li no, yog koj muab tau nyiaj li no ces tso koj dim, koj muab tsis tau ces tej zaum koj yuav tsis muaj hnub dim lawm na. Tsam no ces cov niag thab ham ces lawv txawm cia li ntaus ntawv thwj liab ploog tias, nim no yog Foom rooj plaub rooj ntug loj npaum li no ces nej kav tsij coj mus hais na, kho nej tag ces kom Foom los lawm tim khaib ces los sau ntaub sau ntawv tawm kam yuav tsis yuav Foom lawm no thiab, rau qhov niag dab laug Npis no nyob hauv ces lawv xaj kas tsis pub kom uas Foom tau hauj lwm ua lawm thiab ne. Hais li no rau ces tsam no Foom ces nyob tib tug taub hau hnyo thawv lauj, yog rov qab mus pem tsev los hnub tuaj ces niam thiab txiv kwv tij zej zog sawv daws twb yeej hais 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 ces twb hais tsis haum siab nws nyiag kev khiav tuaj lawm thiab xwb. Tsam no tsis muaj nyiaj ces lawv yuav tsis tso, yuav xa nws muab nws coj mus kaw thiab lauj. Foom xav xav ces Foom thov thov lawv ces lub neej los twb tsis muaj dab tsi ne. Nyob rau pem no los nws khwv tau tsawg npib tsawg xus nyiaj hli los tsawg kis li cas ces yeej muab rau niag niam riam no tag nrho lawm ne, ces nws twb tsis muaj dab tsi lawm lauj. Yuav muab nplua coj los mus kho txam lawv los twb tsis muaj qhov kho, yuav muab nplua coj mus kho tswv tsab neej tsa los twb tsis muaj qhov kho thiab. Ces lawv txawm hais tias yog Foom mus nrhiav tsis tau nyiaj li no ces Foom lub txim deev luag poj luag sev ces yog kaw 5 hais 10 xyoo no na. Ces lawv muab ceev li no ces yuav tso Foom los tsam Foom khiav ces lawv thiaj li tso cov neeg nram zos uas yog txam lawv cov nyuag kwv tij thiab cov niag tswv tsab uas ntawm uas nws niag qub poj niam dim no tuaj mus raws niag phauj, niag Ntsuab Yias lawv, tuaj mus raws tias tsam no na koj tus tub Foom mus tsim teeb meem loj heev rau nram zos nram khaib nrad lawm. Lawv muab ceev muab khi lawm, yog nej tsis nqa nyiaj mus daws mus tso ces tej zaum lawv yuav muab xa mus rau qhov loj yuav coj mus kaw 5 xyoo hais 10 lub xyoo no na. Teeb meem yog li cas? Nws tus hluas nkauj na, nws tus niam yau ntawd na, ces nws los tsev lawm, ces tsis paub tias nws los nrauj nws tus poj niam li cas, tab sis nws los dhau lawm ces ho muaj ib tug tuaj tham tham ces nws tus hluas nkauj ntawd ho kam yuav tus txiv ntawd ces lawv twb ua noj ua haus, lawv twb muab sib tham tag ces tus txiv los nyob thawj lub tsev ces tshem tus xwm kab tawm lawm. Yeej ua ib pluag noj tsim nyog rau cov tswv tsab, twb tsis tau mus khuj cov neej tsa, tseem tias yuav mus khuj neej tsa no xwb tab sis mas Foom tuaj txog ces Foom cia li tsis paub tias yog lawv poj niam. Foom tuaj txog ces cia li tuaj muab txam poj niam lawv nws tus niag qub hluas nkauj ntawd mos ua dev ua npua nruab hnub nruab nrig hauv tsev. Dhau qhov ntawd lawv tuaj sib mos sib chua, nws tseem mus rau tim khaib txawm nqa phom yuav los tua thiab lawv muab sib chua rau tau rab phom lawm. Ces ib qho yog txhaum qhov nws nqa phom yuav los tua neeg seej, qhov ob mus deev lawv poj niam, ho qhov peb nws mus deev lawv tus nyab no tau 2 xyoos 3 xyoos muaj tsheej tug me nyuam li no, tsis tau los ua ib pluag rau cov tswv tsab, tsis tau khuj rau cov neej tsa ces tsam no nws tseem mus a lab vaj li no thiab ces lawv yuav muab nplua nyiaj na. Muab hais los ces yog peb choj thiab uas ob tug npua nrog rau dej cawv mov noj tib si mas lawv thiaj li tso nws tseg. Yog tsis tau li ntawd mas lawv yuav muab nws xa coj mus kaw no lauj. Ob, Ntsuab Yias nkawd ces yuav tsaus muag tiag lauj, ua cas niag tsov tom no yuav tsis txim txiaj kiag. Chim chim los yus yog niam yog txiv yug tau lawm ces yuav tau mus hais thiab las, thov kwv thov tij ces lawv npaj tau peb choj nyiaj thiab ib nyuag qhov nyiaj npib nyiaj hob nyiaj kis ntawd ces lawv thiaj li tuaj mus tham. Thiaj li tuaj mus tham ces lawv tuaj txog ces yeej tsis muaj leej twg txheeb leej twg ze lawm thiab na, tuaj ntawd ces yeej tuaj poob rau ntawm uas lawv tus dab laug Tsav Ntxawg no tus dab Npis xwb os, tuaj poob dab Npis ces tuaj so rau hauv thawj hmo, noog tus dab laug Npis no tias seb yog ua li cas. Dab laug Npis tias, yog tus tub Foom no ces hais no yeej tsis mloog lus. Txij li thaum nws tuaj mus poog rau tus niam riam no ces ob tug yeej ua niam txiv los ntau xyoo li no lawm tiag. Kuv twb yeej hais nws, hais nws ntau zaug los nws tsis mloog, thiaj li tso lus rau nws niam tais yawm txiv ces lawv thiaj li tau muab coj mus sib tham ces kab tias nej twb tuaj mus sib tham ces nws ho nrauj nws tus niam loj. Thaum nws nrauj nws tus niam loj no ho los ntev hnub ntau hmo thiab ces nws tus txiv tshiab tam sim no ho cia li mus pom ces tham ntawv nthav ces tias ntshe yog Foom yeej tsis yuav nws. Ces nws txawm cia li ho yuav kiag peb niag tub txam ntawd lawm. Yuav peb niag tub txam ntawd ces nkawd yeej ua noj ua haus tag rau cov tswv tsab. Ces nej niag tub ho cia li los mus muab mos li no. Lawv muab sib chua sib chua ces koj tias koj poj niam kuv tias kuv poj niam no ces nws npau taws los tim khaib tseem yuav los nqa phom mus tua. Zoo rau qhov cov ab noob thab ham ntawd ces lawv ho muab sib ntxias tau rab niag phom lawm, yog tsis ntxias tau mas ntshe muab txam tua pov tseg lawm. Ces muab hais los lub txim txhaum ces peb cov no peb mas yuav tsis hais rau qhov rab phom nws tsis tau tua thiab ces kav liam. Tab sis nws txhaum li no lawm ces tej zaum dhau nej rooj plaub no ces peb yuav tsis yuav nws ua tub rog lawm. Muab riam muab phom rau los ib ntsis ces nws ho yuav coj mus tua tus ub tus no ces peb ntiab nws tawm na. Piav li no tag rau, ces Ntsuab Yias nkawd xav xav ces tias, Ob, koj puas muaj lwm lub laj lim tswv yim li cas thiab cov lus lawv tham li cas los? Tsuas hnov tham me ntsis tias nim no mus mos txam poj niam ces txam nplua ib choj coj los kho txam nrog rau ob tug npua ne, ib tug yuav ua neeb kho tsev, ib tug coj los hu cov niam tub txiv nyuag plig. Ho nyob li ntawm cov tswv tsab ces lawv tias los dag lawv tus nyab no ua neej ua niam txiv muaj tsheej tug me nyuam li no lawm ces lawv nplua ob choj, ib choj no ces yuav muab rau neej tsa, ib choj cov tswv tsab yuav noj no na, thiab tshuav tus me nyuam seb nws puas yuav no. Piav li no tag ces tsis muaj lwm txoj hau kev tawm. Ces tag kis ces thiaj li tau mus thov lawv tias seb tuaj lawm ces seb lawv muab sib tham li cas. Ces Ntsuab Yias nkawd tuaj txog ces tuaj xuas ncuav pias tuab ntws rau Foom ces Foom ces quaj quaj thov niam thov txiv kom pab xwb las. Ces niam thiab txiv chim chim ces thiaj li tuaj muab sib tham sib thov sib thov ces thiaj li tias yog li ntawd ces yog niam thiab txiv tuaj lawm tiag tiag ces yeej tsis xav pab tsis xav hlub, yeej tsis mloog niam thiab txiv lus. Yuav kiag tus dab laug tus ntxhais xwb los nws tseem tsis hlub, ua rau tej laus twb muaj kev tu siab tag, ua cas tseem los tsim teeb meem plaub ntug loj li loj li no thiab. Es muab xav txog kev chim ces yeej tsis xav pab, tab sis mas tsiaj txhu ua rau sau tswv, tub ki ua sau niam sau txiv ces kawg kav liam. Thov lauj, thov Txam nkawd tso, ib sij huam ho txhaum li no, nws los lawm nws ho tsis paub tias Txam yuav nws niag qub hluas nkauj li no thiab ua txhaum li no thiab. Ces qhov no ces txhob hais ob tug npua tso, muab ib choj kho lawv tso, lawv yuav hu plig li cas no los lawv muaj li cas lawv ua lawv. Ho ntawm cov tswv tsab cov neej tsa los thov kho ib choj xwb nkawd mam sib faib. Tab sis cov tswv tsab tsis kam lauj, cov tswv tsab txawm hais tias ua no na, yeej tsis yog yuav coj los kho peb, tab sis Txam nws yog nws ib cuab Hmoob lawm, ces choj nyiaj no peb muab nplua li no, peb yuav coj los tswj fwm uas peb tus kwv tij no ob tug tub xwb, cov ntxhais ces ob tug ntxhais ces pom chawj. Txam ho yuav ces Txam hlub mus li, ho ob tug tub ces tej zaum peb yuav tsis pub rau Txam, peb yuav coj mus rau peb hlub, coj mus rau peb tu, ces choj nyiaj no yog peb yuav muab nplua coj los tswj fwm ob tug tub. Ho ntawm neej tsa mas txawm li cas los li na, yeej yuav tau kho na, rau qhov tias ib qho mas nws ho tab meeg los mus thab txhaum thaum lawv twb mus yuav txiv li no lawm. Ces qhov no txawm li cas los peb qhia rau neej tsa paub, neej tsa tsis paub tom qab mas nws yuav ua nyuab rau peb. Ib qho ces saib tsis taus peb cov tswv tsab li no. Thaum nws los nrog pw ob niag peb xyoos peb twb txhib nws ib sij ib lwm tias yog yuav yuav ces kom hais kwv tij tuaj, ces cuag li nws tsis tuaj ces peb dag cov neej tsa ib zaug dhau ib zaug mas neej tsa yeej npau npau lawm. Zaum no peb nplua tsis tau ib choj coj mus rau neej tsa mas neej tsa yuav tsis zam txim rau peb, lwm hnub peb yuav ces lawv yuav muab qhov no tsawv ua qhov nqia. Lawv muab sib tham li no ces tsis zam txim tau lauj. Thaum ntawd ces Ntsuab Yias nkawd cia li them hnyav zog peb choj rau lawv ces nim no hais tias kom Foom mus tim hoob kas ne ces Foom mus txog tim hoob kas ces dab laug Npis thiaj tias Foom, koj tsis mloog lus na, koj tsim teeb meem loj heev lawm. Muab riam muab phom rau koj tej zaum koj tsis mus tua cob fab, koj yuav tua cov hauv tsev xwb. Hnub no mus ces peb tsis yuav koj na. Muab phav rau koj mus nyob ib xyoos kom koj thim xav. Koj hais tias rov qab tuaj los peb mam yuav koj. Koj ho tsis tuaj lawm no los kav tsij mus yuav poj niam tub se es kav tsij mus ua liaj ua teb lawm xwb. Hnub no ces peb ua ntaub ua ntawv tawm rau koj na, muab ib ce ris tsho, ib xuv ris tsho khau rau li no rau koj. Cov no mas tsis yog ris tsho khaub ncaws mus tom tshav rog, cov no mus ua liaj ua teb mus nyob lawm xwb ces koj ces yim txwv tag li no lawm. Foom cia li quaj quaj thov thov hlob Npis tias hlob Npis thov lauj, txhob muab kuv ntiab tawm, tias koj txhaum txim loj lawm. Yog peb tsis tshua tau rab phom koj mus tua neeg thiab mas xyov koj lub txim thiab peb pab pawg no yuav poob koob poob npe loj npaum li cas. Ces koj kav tsij mus nyob ib ntus koj thim xav tuaj peb mam rov qab txais koj dua. Tsis kam yuav Foom ces Foom cia li mus sau nra tim khaib. Niag nws yeej los nrog niag niam tim no pw ntau xwb ces nws ho los mus tu nws cov niag ris tsho khaub ncaws hauv Txam nkawd tsev ces ke tu ke quaj lauj. Tsam no ces Txam tau Txam niag poj niam ntawd ces Txam niag poj niam ho tias niag tsov tom no niag siab phem li no yog nws na, twb yuav yuav kiag nws tus muam lawm dab laug tus ntxhais nws tso tseg tau. Yog tias kuv tseem yuav nws thiab ntshe lwm hnub nws yeej ua li no rau kuv thiab zoo qhov Txam ho yuav kuv lawm ces hnyo hnyo ces cem Foom siab phem siab dub, seb Foom puas yuav Foom tus me nyuam, yog yuav ces coj mus, yog tsis yuav ces lwm hnub cia rau nws ces loj ces Foom tsis txhob tuaj txeeb tsis txhob tuaj yuav lawm no. Ces Foom txawm hais Foom niam nkawd tias seb puas coj mus ces nkawd tias yog coj mus sis koj zov koj tu lauj, wb tsis zov wb tsis tu na. Foom txawm tias ab yog niag ntxhais xwb ces kav liam, ces cia rau neb. Ces Foom cia li sau nra ces cia li mus tsev lawm. Mus txog tsev ces quaj quaj tau ob niam peb hnub lauj, tsis paub nyob tsis paub noj tsis paub pw ces tog twg tog plam tag. Xav xav ces Foom thiaj li rov qab tuaj rau puag nram Foom tus poj niam loj, tuaj mus saib me nyuam rau nrad ces tuaj quaj quaj rau Maiv tias Maiv, ib sij huam kuv yuam kev lawm, koj puas zam txim rau kuv? Koj zam txim ces kuv rov qab los yuav nej cov niam tub los nrog nej nyob, kuv los ua ib leej txiv zoo rau koj, es kuv yuav los mus hlub yuav nrhiav rau nej noj, kuv yuav tsis mus ua tub rog lawm. Es thov koj los mas koj tsis xav txog ntawm wb los xav txog tej me tub me nyuam muaj niam yuav tsis muaj txiv. Es thov koj thiab kuv rov qab los hlub nej cov niam tub. Maiv chim chim ces Maiv tias koj tus txiv dev dag ntawm koj na. Thaum koj txom nyem ces koj mas niam ua cuag dev lag tshiab rau ub rau no, ncauj zam cuag ntswg os. Thaum koj mus tau zoo lawm, koj niam tsis nco qab peb cov niam tub nyob rau tom qab. Los hais npaum li cas los koj tias koj qav num hauj lwm ntau, koj yeej siab phem. Nim no kuv tsis yuav koj lawm, nrauj tsis nrauj los hnub ntawd kuv yeej yeem yuav koj. Koj yog tus tsis yeem yuav lawm, hnub no koj tau kev tws koj mam li rov qab los xwb. Yog yuav yuav ces koj mus hais hlob Tsav Ntxawg thiab hais kuv txiv lawv, hais cov kwv cov tij cov coj no kom txhua tag, yog tias lawv yeem cia pub kuv yuav los kuv li yuav. Lawv tsis pub ces tej zaum kuv tsis yuav koj lawm. Hais kiag tias dej txiag paug siab lawm, yuav los ntshe tsis zoo tsis txog twg. Ces cem li ntawd rau ces Foom quaj quaj ces Foom txawm mus thov Foom yawm txiv ne. Txiv thiab niam lauj, thov lauj. Tsam no nkawd tsis hu vauv lawm lauj, tab meeg cem Foom lawm xwb lauj. Wb tsis yog koj niam tais yawm txiv lawm, nrauj tag lawm na. Cov hu ces hu ntawm koj niam xwb, wb yog dab laug lawm xwb no lauj. Ces tawg nto caw tes nki ces niag txiv neej mas tseem txuag lus ho niam tais mas kev cem kev txav ze zus, kev cem xuas pas khob nrawv nrov ntawm tej cav taws os. Yuav los mus muab niag vauv Foom no ntaus li ntag, phem npaum koj ua cas hnub no koj tau kev tws koj tseem rov qab tuaj muab kuv tus ntxhais ua chaw tiag taw thiab yog tsis ruam li qub lawm no. Ua cas na hlob Tsav Ntxawg nkawd ntshai ntshai tsam tsis tau noj, ntshai tsam koj ruam tsis tau nom, xa koj mus ua nom ua tswv kom nkawd dab laug Npis rub koj tes, tau nom tau tswv tso koj tso poj niam tub se tom qab tsis quav ntsej no, koj siab phem heev lawm. Cia txom nyem es koj thiaj li paub tias lub neej txom nyem yog zoo li cas, cia koj muaj plhus, ua nom ua tswv koj muaj plhus dhau lawm. Cia kom koj ua lub neej es zoo li qav kaws quj qhov taub xwb, kom txhob muaj leej twg ntsia txhob muaj leej twg ntsaub koj, koj thiaj li paub. Ces cem ces tsis paub ua cas ces Foom quaj quaj ces mus thov dab laug Tsav Ntxawg tias dab Tsav Ntxawg, thov kuv tuaj nrog koj nyob kawm ntawv, kuv nrog koj nyob loj. Tsam no kuv ua yuam kev lawm, thov nej zam txim rau kuv, kuv rov qab los yuav Maim los mas. Dab laug Tsav Ntxawg tias tub Foom, koj puas paub tias kuv hlub koj tshaj na, ib puas tsav yam thaum neb sib yuav tsis muaj dab tsi na. Tsis hais tej niag khoom siv kawm ev khib tau txuas ub no kuv muab txhij muab txhua rau neb tsa neb lub neej na, ntshai tsam lub neej tsis xws luag. Nyob tau ib xyoos kuv xav tias tsam tsis tau nom tau tswv, kuv muab koj xa mus ua nom ua tswv ua thab ham na, tsam no koj tseem rov taw tuam ntuj rau kuv thiab ces koj mus hais koj poj niam yog kam yuav koj ces koj ho yuav, koj hais tsis kam ces kav liam koj. Es kuv twb hais Maim tsis kam, Maim tsis kam ces tsum xwb los mas, tshav koj ntuj twg ces koj mus koj qhov ntawd xwb. Nram ntej nram ntxov peb tsis tau hais koj los li, hais qhov ncauj ua kua tag lawm. Hlob los tsis hais thiab. Nyob tau ib ob hnub tsis muaj plhus, tsam no nws poj niam los ces rov qab los nrog yawm txiv lawv nyob kiag, nkawd lub me nyuam tsev ces muab kaw qhov rooj cia xwb. Coj me tub me nyuam los nrog yawm txiv Pov Lis nkawd nyob kiag lawm thiab xwb ces nws tsis muaj plhus lauj. Tsaus ntuj zuj zus ces yog yuav noj hmo noj, noj hmo tsuag tsuag tag ces muab Foom rub tes nraum zoov tias mus pw, lawv pem hlob Tsav Ntxawg lawm, qhov no tsis txais tos koj. Tsis muaj plhus ces mus pw rau pem lawm thiab xwb. Pw rau pem los hlob Tsav Ntxawg nkawd ces thiaj tab ywm tab cem tag zog thiab xwb, kom kav tsij mus tsev mus pib dua lub neej tshiab. Txaj txaj muag tus twg tus tsis tsa nws tws ntxiab ces cia li khiav los tsev. Los tsev ces los ua rog ua dig ua hau loj hau laib lauj. Rov qab mus ua thab ham los lawv yeej paub tias nws twb ua ib zaug thab ham ua rog ua dig li no lawv tsis yuav thiab. Nyob kiag tsis ntev ntawd xwb ntag na, nws tus poj niam uas yog Maim no, ces thaum ntawd nws yawm txiv uas yog Pov Lis no nkawd txawm muaj ib tug dab laug ib tug tub thiab. Nws tus dab laug tus tub ntawd los yog ib tug yawg ntsuag poj niam. Poj niam ces ntshe yog mus ua teb raug dab zaj los yog dab qhov dej qhov sau ces mob mob plab me nyuam ntawd ces me nyuam loj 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 yug tsis tau ces txawm ho cia li tuag ces lawv pheej tias yog mob plab zaj, tab sis mas zoo li ho tsis yog plab me nyuam thiab no ces tuag ces kho kho siab tu tu siab ces tuaj saib Pov Lis nkawd. Tuaj saib nkawd ces txawm pom nkawd tus ntxhais Maim no muaj ib pab me nyuam, ces txawm nug tias, Yawg laus, tus no yog neb tus ntxhais los? Yog kawg. Tsis muaj txiv los cas ho los nrog neb nyob? Tsov tom txiv ntawd yog wb niag phauj niag tub thiab xwb los mas tsis txim txiaj muab sib nrauj tas los. Ces niag tub ho txawm tuaj pom Maim ces txawm cia li tham tham Maim, ob niag sib nyiag sib tham ces lawv txawm cia li tuaj nqis tsev hais ces, Yog phauj thiab dab laug thiab xwb lauj, sib sib ze ces twb muab ua tuam yaj tuaj piv txwv tias zaum no ho yog dab laug nkawd Yav tas yog phauj nkawd tus tub, npaj no yog dab laug nkawd tus tub, tsam zoo li qub los. Cov dab laug lawv tuaj lav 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 tag ces cia li muab Maiv qua mus ua neej tshiab rau tom ntej lawm. Ua neej tshiab rau tom ntej ces tshuav niag tub ces thiaj li tso xov mus rau Yij Ntsuab Yias lawv tias ho yog ib leeg tub, ces yog nws tsis mus ua neej ces nyob rau ntawd tus niam lawv sawv daws hlub sawv daws tu, tab sis mas tus nyab los sis tus niam mus ua neej lawm. Ces seb dab Yij Ntsuab Yias nkawd puas yuav los yog Foom puas yuav, yuav ces tuaj coj, yog tsis yuav ces lawv muab hu plig ua lawv dab lawv qhua tag ces lwm hnub lawv tsis txhob hais tias yuav tos zog noj. Niag Yij Ntsuab Yias lawv xav xav ces lawv thiaj li mus tos tus me nyuam tub los nrog lawv nyob, ces ob niag me nyuam ntxhais ces mus nrog tus txiv tshiab nyob lawm. Tsam no ces Foom ces tas tes na, tog twg tog plam tag, niam yau los plam, niam loj los plam, lub neej plam, hauj lwm plam, niam txiv los poob nqi ib tog, kwv tij los cem, ces yawg cia li nyob ua khab ua khuav ua dog ua dig, txoj twg tsis muaj neeg tham, txoj twg tsis muaj hluas nkauj kam yuav. Es twb nyob nyob los tau muaj peb plaub xyoos rau tom qab no ces nws txawm cia li mus thawj ib tug niag niam poj ntsuam twb muaj muaj hnub nyoog, cov me tub me nyuam ces twb nto nkauj nto nraug tag. Es lam cia li mus ua dev thawj thiab mus thawj lawv, nyias mus nyob ua dog ua dig li no lawm xwb na. Es nyob li zaj no los kuv tsuas muab tham coj los xaus li no thiab xwb ib tsoom mloog sawv daws. Vam thiab cia siab ntsoov hais tias sawv daws mloog tag los yuav tau ntsib tau txais txoj kev noj qab nyob zoo thiab xwb. Es peb mam sib ntsib dua rau zaj tshiab. Ua tsaug ntau.